Idi magmag na ni Jesus ken dagiti adalan na dimteng iti maysa a baryo. Sadyay sinangaili ti babae nga agnagan Marta iti balay na. Adda kabsat na nga agnagan Maria a nagtugaw iti sakaanan ti Apo ket nagdingeg ken kuana. Gapu ta maringguran ni Marta iti panagsagana na napan ken Jesus. Apo kinunana, awan ka diti anyaman na ken ka abaybay anak ni kabsat ko, ket sisiak ti agsagsagana, ibagamman ken kuana tatulungan nak. Marta, Marta, insong bat ti Apo, aduunay ti pakaringguram, ken pakabuungan ti ulom, ngem may salaeng ti masapol. Pinili ni Maria ti kasayaatan, ket saan to a maikkat ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. May sakano nga aldaw ni Satanas, hanyuman nga paludipan ta kaabayon, han nga Satanas daytanya. Ni Satanas kunana kano, kadagi demonyo na, ing kayo ijay daga. Contest datoy no sino ti mga bak anya ti panggapyo pokawen yo ti pamati dagiti tattao kenni Apo Dios kunana ikang kayo ti makabulan bimma ba dagita nga demonyo adino ti pagyanan mi isalsedo kunanan sa diam mo no nya nga barangay ti kaya tanda nga napanan kayat yo panaganan tay dagiti nga demonyo nya naganda wako Jan Ray ay haan nga isuda dagiti makabalay ko bagayon to nga Rufus ayo kun nasadak kitaan kinapanda kano kunana ikang kayo ti gundaway sakay to agsubli kalpasan ti makabulan nagsubli dagiti demonyo kunana dinay demonyo number 1 anyamat inyat inaramid mo kadagiti tattao tapno mapukaw ti pamati daken ni Apo Dios kunana imbagak nga awan ti langit kadagiti tattao imbagakon nga awan ti basol agrelax dalatan agbiag-biag da nga naragsak kuna kano ni Satanas ay awan kabisado ti tao daytan natural ti tao nga beroken na latta ti Dios kasi kamot anya ti inaramid mo imbagak nga awan ti impyerno imbagak nga naragsak lata ti biyagan aramiden dakay kayaadan kunana kano ni Satanas ay normal daytan kabisado ti tao daytan ammudan ti ikarkararagan da kaday ti naudi hanga agun-uni anya mo ti inaramid mo kunana daytoy nga ni Satanas ken daytoy maikatlo nga demonyo kunana dagiti tattao ijay daga inikak amin ida ti trabaho da nakabisbisi da awanen ti oras da nga agkararag pinalakpakan ni Satanas yak amuno niya ti premyo na baka talo nga bigang nga dadakkel wen inikak ti trabaho ida awanen ti time da nga agkararag nakabisbisi da niya tinangabak this is true dahito Ebanghelyo tayo kitaan nyo anya tinaaramid ni Marta ken Maria agkakabsat dagitoy Marta Maria ken naganatay nagungar nga natayan Goryo Lazarohan gayem ni Apo Isos dagitoy agakabsat da napan binisita ni Apo Isos ni Marta too busy Ilocano siguro mo ni Marta nga kaslakan niya yung ano da bisita tayo anya ti ugali yun da bisita tayo sumrek ka di balay Apo ne umay kami man pumasyar da idi may nga parokya nga nagyanak kapo tajak nagap-apostolate ijay napanak kati umuna nga aramiden tayo kunak blesan tayo dagitay balbalay tapno maamamok no sa dino ti barbarangay kada kwa tambakapan nakiamam mo wen Apo ada may nga barangay nga napanan mi idi dumanon kami jay ayan ti bandadat da tumawtawag kanyak Apo Blisam tabalay mi nga man ka mapapanta kwarto ka pa ya Apo dagtag kariwara dagitay brakat na kwanta Apo musir-sir kanya pakarikot ang basta blisak datayo magaminod da sa nga ili tayo amuyo ti sakit yo
Agori ka apo na dagatili na ba mi idordoron mo nga i-sel-sel ijay. Ang dapat nagmisaan mi nga may isa nga balay. Siyempre agtudtudo nga raw ta kabagyo na. Inikat ko di sinilas ko ta inikat mo amin nga tao ti sinilas da. Umay di sursurot. Apag sinilas ka, apaya agrayoma ka. Kaapay dagita daddo mga babakit ka na kasa. Han apo, anya ti special ta pitak ta sakak nga. Mabaling nga isirek ka isudak ka haan. Kasi ito agsa nga ili tayo. Nagado di pa karikutan tayo. Nangruna ka dating Ilocano, ay apo nagsa nga ili tayo no mabalbalin. Itid tayo amin agraman idda tayo. Naawan ti gisarum mo, agraman iddam itid mo, tapno sikat ag give up. Kasjay tayo agsa nga ili. Awan makamat mo nga manukan, oray mangukupon, in katiritirin di tenged na mo, ibang pangeg, darseng, krek, darseng nga angren. Kasjay tayo agsa nga ili. Kani Marta busy mat. Kimbagkan niya tayo, at ano napudot nga danom ko namong ka, in sweets mon, orayo mong ting, kung na nagtimplakan, instant, kakanyada ka, anmet, agbake pa'y laeng titinapay, mabayag pa'y kinudatay kumamot tataga po agbagbagyo ka, nagkusap mo, diya pagso, agmukmukat kan to dyan, nautoyan to dyan sa nga ili mo. Kani Marta to busy. Napan nagreklamo kin ni Apo Jesus. Anya ti ko na Apo, di mo kadi nga makarikotan nga agtugtugaw ni kapsat ko, umaibagan man ta umay naktulungan, siyempre mamaspas ged, agbake, agsado pay laeng ti pang basana. Kanya ti kunana ni Apo Jesus, Marta, Marta, you're so anxious of so many things, kunana. Nakaadado ti pakariribukan ken pakabuungan ti ulom. Mary has chosen the better part. Pinili na ti kapintasan nga kathaan to nga maikat kenkwana. Kani Apo Jesus no nagnag na, mabisinan, mabaling nga rod nga da Marta ken ni Maria, dadadyayin agtugaw di sangonan nga agmulmulagat, siyempre di puso tayo, hantay nga kabailan di datay nga Ilocano, patsyam. Dubing kami, nagriga mo kami, agpapudot ti takurikan nyami, edit, nagbayag, kay gumatang tikok. Apo mano kilometro ta panggatangam tikok ting nga aldaw dumanon ija agburburek tagburburek pay ta utek mo ti pudoten. As di man kanyami. Mary has chosen the better part. Apa nya ti kayat na nga ibaga kanya tayo mabaling ka di nga agtugaw tela tadyayan haan masapol nga agtrabaho tayo ta nagaget tayo. Ngem anya ti napinpintas masapol nga nang nangruna damay sa nga santo nga nagkuna focus on Jesus kunana. Ag-focus ka kini Apo Jesus. Ni Mother Teresa, kung anak only Jesus, always Jesus, kung na dayjay. Only Jesus, always Jesus, kung na adamay sa nga nagsanto nga nagkuna nga focus on Jesus. Anya ti kayat na nga sa unday toy. Wenno daduma, datayo, we come to church, we pray, agkarkararag tay nga agpaiso, ngam no daddo mahaan nga nakapokus ken ni Apo Jesus. No daddo matipokus tayo, bagbagi tayo. Ti-focus tayo no agkararag tayo, para kanya tayo. Data ko manong aldaw nga naginitan, barbarig no aginit agsardeng, anya ti kararag tayo. No tagaigid ka ti karayan, apoy sardeng mon, makaginawa kami met, baka dumakkel ito, para kanya tayo dayjay. Apoy sardeng mon, akanay nagaangdod dagito ibado me. Para kanya tayo dayjay. Ngam anya ti ibagbaga na focus on Jesus. Haang ka di nga mabalin tayo, tatako maimay kay dito You sacrifice your time, imay dito yung isimbaan, nagkararag. Anya ti kararag mo, baka paraman kanya tayon. Apo kita di anak ko, makapang kumadya kayat na nga papanan, apo makagridwar ko para kanya tayo dayjay. Haang ka di nga mabaling nga imay kadtuyan, nga ibagamon nga imayak apo itid ko ti oras ko amin king ka, period. Gapot mamati akking ka, awanan ti sabali. Di relationship tay kanya na nga naununod nga, haan nga agdawdawat, panangiliklik ti anyaman nga pagdaksan, haan ka di nga umay tayo nga, ibaga tayo, normalan nga, adda kasapulan tayo, hanga mabaling nga ibaga tayo latakad niya na. Ngam adda ay stages ti prayer, o resyak mo't akas, may isa nga ubing mo't ay, di ka ubing ko ka,
Sa bali ati kararag idi, sa bali matatan. Ngam no hampay lang nga nagmature, ay kasabalin Anya kararag ko idi ubingak. Amoy no kasto nga pa naglalayos idi. Oy, amoy layos. Ay pray, apaya, maragsakan nak, mapangangkam iji babati, amoy kami diyan medyo kilikili bantay, taltalon, at na nabababa parte na ayusan ko nami. Dagiti rugrugit iji awam pa mo ila pampampers idi. Lampin pa mo laeng ija adu da dagay jiliblib tong no daduma maragsakan nak nga pan kumita apaya kasi makapidot ka ti chinilas nga pugsat kas lagang ang agparisan ispartan di kan nawan dragon di kan nigid ori handag pada po dambas sitap no agpada ada chinilas kon hanggang makagatang uri pugsatan amoy ti kastak ide handak karkaritan ti bugsing kada kinugtaran apaya adda nga rod barot di sinilas ko hanggang kumarit-karit ta di barot kuna met di prayer ngay nga apo kanakmat ako mati chinelas ko amoy no kasto ide data July August September karigat na ide nagrigat ti bagas ide idi awam pa kita masagana 99 kada kwa maani pa ila ang 42 pa ila ti pagay idi nga nakabaybayag nga orayon amoy ti kasta inang ko ti kararag mi idi just to survive nakaigpil dati sa ako damanang ko daipag ko apan da umutang idi ang tinawadwadwad basit nasirib mo ni inang ko ta mang bayon to ti mais awam pa mo lagilingan idi isu ti ilaok na ta umadaw kahoy, wano karot, hanyo mo karot nga taga Salcedo ta, social kayo, burger ti amuyo, hanyo amo ti karot ta. Iso ti ilaok na, ngam nagrigat ti biyag idi. We work just to survive. Agduma di jay, agtrab-trabaho ka, takumit kita ka. Sa bali di agtrab-trabaho, tapno, adda pagsilpo ti biyag mo. Hanyo maawatan dati. Da kayo gamin ka, idayal mo lang order, may isang bigao nga kwa pansit, nagnamay nga biyag. Idi aga talaga nga awan. Kadi jay prayer, uray siyak dimakkel nga ti kararag. Apo, ikan nakam kadia. Day jay tinakarwamak nga kararag. Dumaw dawat tapaya, awanan nga rod. Ura-uray ti trabaho idi work just to survive haan nga dayte kumita nga business ko mahaan adayo nga panunot dayjay no agtrabaho kami no daduma mapangkam makiraep hanyo sapay mo agraep midton da kami pumapakyaw kami dagijay met la babakadyan mi babae na mayatmet nga agraep da apaya nakalinlintag kasla na partingan agtader amin ngam apo agkokok to ti pannaulan kok kung di da pa nalpas ata nakain nayad da nga simmang pete anak na sa balit insang pet na agpayso agsindidan to man ti tabako dan malumto kada kami ako pumapakyaw napartakan mi da kam nga lalaki ngam amuyo ti trabaho di ayan mi just to survive kunak anya nga tamot kung kunak apaya nga nga nagbalin nga kasjay gapod di rigat ti biag manmano ti adda bukod na nga daga ngamin iya ayan mi manmano dagiti laeng mabilbilang mo uramay makitrab-trabaho kami kadya kararag daytay just to survive haan nga kararag tapno kumita haan nga kararag tapno mapaadda gamit mo no hangko pay nga maiturid ti dumawat ti gatang mo tsinelas taawan nga rod ammom nga awananda iso nga da kami ka apo adda may saman nga tulbok no apaya nga tamot nga kinakaasyan na kam ni Apo Diyos puros kaasian niya dayjay kaasi na po Diyos sa nga pamilya ukuyen da kami nga mapan makimismisa uray kas ano tagi alasen mi a pamilya ti agtrabaho ti Domingo tagi alasen mi nadagsen kanya mi no dayta aldaw ka mapangka magmag na nga makimismisa dagiti mo padak mga pumapakyaw alas 2 pa ila parbangon na ka tumugtog kel dadyayan nangro na tatata dan linte dada kami idi ak kimatkin guro di silaw mo mayat ngem dagitay awan ni Apo Dios iji pamilya handa imbilang ni Apo Dios iji pamilya no daduma narigat nga umangat narigat nga makasurvive kanya ti ibagbagan na dito kakabsat nagbaliwon aka di kararag nga haan laeng nga just to survive
Haang ka din ang nga daytay, apo ikan na kami mamat, apo kaasyan na kam kadi. Mabalinan nga ibaga di i-claim di puso, nga apo umayak tatanga Domingo apaya, ay ayatan ka, itid ko ti bagik, period. Sabalin di kararag nga umay umar-araraw, kanayon na dayjay. Sabalin di kararag nga inted mong tabagim ken kuha na, focus on Jesus, ag-focus ka kanyanan, no daddugar di kararag tayo, ulitin tayo, ngamin para kanya tayo. Tano ko na, no ited mo tabagim kanyak, ay wanak to amin. Your food, data ka na, data pagbiag mo, ta problema, uray ta sakit mo, dagiti planom iti panagbiag mo, no ited mo kanya na, ag-focus kin ni Apo Isos, iso dayjay, the better part, iso ti imbaga na kin ni Maria, Mary has chosen the better part. Pinili na, ginamay-mayat na pinpintas, haan to Apolos nga maikat ken kuana. Katat takakabsat, anya ti focus tayo, kunakon ulitag, imay ka dito'y simbaan. Mayat mat ada intensyon mo para iti bagim, para iti pamilyam, para iti masabayam, para iti problemam. Nga mabalin mo nga ibaga, nga imayak Apo, tayo ayateng ka imayak Apo, itid ko ti bagik ken ka. And He will take care of everything. Aywanan nanto amin. Tiri baliktad ngamin ti strategy tayo no daduma. Dahil nakagagagat. Ikarigatan tayo. Agsalukag tayo ti uray lang nga. Haan nga dakas tinasalukag. Mayat tinasalukag. Agsalukag tayo ti uray lang nga. Bukbukudan tayo ti lumablaban. Bukbukudan tayo ti mangiyangat. Di pamilya tayo. Bukbukudan tayo nga sulsulbarin. Di problema tayo. Ngam no daduma, napinpintas nga amang, no itad tayo ti bagitay kinkwa na isunan ton ti makaammo ti amin tayo. Isu di ti ebanghelyo tayo, di ti bagana, napinpintas di pinili ni Maria nga agtugaw, mapankin ni Apo Jesus. Kaysa di busy nga agsagana. Of course, in our culture, subyanan tayo, madian di tawang maipakan nyo nga agpaiso, ngam. Even your ipakan, ure di ipakan tayo, no daduma, i-provide na, taapaya, Diyos nga rod isuna. Iso nga tata, nagmayat mga tingtingitingan kakabsa tiri-iri na tayo. Nagmayat mga ibaga tayo tata nga gundaway, imayak Apo, taapaya, gapuking ka. Hangka di ang agapukan niya, imayak, tayo ayaten ka. Hangagapu ka di tadda ka sa pulak. Imayak ta Diyos ka nga rod. Anak-nak. Haan nga gaputa, adda kayat ko nga paagasak. Hindi ko mati naununag nga ang gulo na ko maitipampatin, hindi mapangkan gaputa, item na po Diyosen, amin, makaamunto isunan, italik tayo amin keng kuana. Nagmayat mo, ibagano ko maagawid tayo, uno da ito nga gundaway ko na da kayo, pinili yo, di napinpintas, hanto nga maikat kada tayo, hantay patyan di ko na di demonyo, ay di ko demonyo nga nangabak, pagbalinan na tayo amin nga bisi aging gana nga maikatan di jay awanan ti oras tayo nga agkararag iti Diyos tayo. Malipatan tayon ti agtalag keng kuana gaputi kaado ti pakarikutan tayo ulitek hanga dakes ti nagaget ken masapol nga aggaget tayo. Nga maamin ko mga inaramid tayo para keng kuana. Kanagmayat no iawid tayo no kunana you have chosen the better part. Di ko mamuti bagana kanya tayo nga saggaysa, pinili tayo di ka pinpintasan, anya day jay, di panangitad ti bagikan kwa na panagtalak. Kunana ti salmo, no malagip tayo, ti agtulnog iti Diyos iti amin abanag, makastrek iti templo na. Agtulnog, mamati, sumurot, no itad tayo amin ken kwa na, da tayo ti makastrek. Anya dagiti makastrek ken kwa na, nagbiag na sumursurot iti pagayatan na.